Паян ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Уяв ҫемьен чӑн-чӑн управҫисене Петӗрпе Феврони мӑшӑра хисеплесе ҫуралнӑ. Ҫемье кунне темиҫе ҫул каялла ҫеҫ паллӑ тума пуҫларӗҫ пулин те, вӑл чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫемье ӑшши – чун ӑшши теҫҫӗ. Ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Килӗшӳ, ӑшӑ кӑмӑл, юрату хуҫаланакан ҫемьесем чӑн та ҫирӗп. Ҫакӑн пек мӑшӑрсем республикӑра сахал мар. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Андрейпа Алевтина Кузнецовсем пурнӑҫ сукмакӗпе ҫичӗ ҫул ӗнтӗ пӗрле утаҫҫӗ. Вӗсен ҫемйинче яланах юратупа килӗшӳ хуҫаланать. Пур ӗҫе те пӗрле тума хӑнӑхнӑ мӑшӑр. Пӗр-пӗрне куҫран пӑхсах ӑнланаҫҫӗ. Текех Кузнецовсем икӗ чун кӑна мар, ывӑлпа хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫемьере чи кирли пӗр-пӗрне каҫарма, ӑнланма пӗлни тесе шутлаҫҫӗ. Эпир яланах ӗнтӗ пӗрле, пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе пурӑнатпӑр. Манӑн тата хушас килет ҫемьере яланах арҫынпа хӗрарӑмӑн хӑйӗн вырӑнне пӗлмелле. Арҫынӑн арҫын вырӑнӗнче пулмалла, хӗрарӑмӑн хӗрарӑм вырӑнӗнче пулмалла. Ҫакӑн пек пулсан вара ҫемьере яланах юрату, килӗшӳ хуҫаланать. Нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсем ҫемье ӑнӑҫлӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Вӗсем ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе чылай ҫул пӗрле. Ҫавӑнпа ҫемье пӗлтерӗшне пысӑка хурать. Пирӗн чӑваш халӑх хушшинче ҫемье тымарне ҫынсем яланах чи-чи пысӑк вырӑна хунӑ. Хальхи 21-мӗш века илетпӗр пулсассӑн ҫак лайӑх енӗсем пирӗн ҫухалмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫемье юратура пурать пулсассӑн, пӗрне-пӗри кӑмӑллӑ калаҫса пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн, яланах обществӑра питӗ лайӑх пулӑмсем пулса пыраҫҫӗ. Ҫемье вӑйлӑ-тӑк-и, общество та вӑйлӑ. Ҫемьере ача тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнет пулсассӑн, вӑл нихӑҫан та усал ӗҫсем тумасть, вӑл яланах ырӑ ӗҫсем тӑвать. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне Раҫҫейре 2008-мӗш ҫулта Патшалӑх Думин депутачӗсем пуҫарнипе паллӑ тума пуҫланӑ. Ҫак кун нумай ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чысласси вӑй илсе пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал та Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан, 54 ҫул пурнӑҫ сукмакӗпе алла-аллӑн утса пыракан Васильевсене юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗ. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне уйрӑмах хӗрсемпе яшсем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Эрнере кирек хӑш пулсан та, тунти кун-и вӑл е ытлари кун-и, пурпӗрех ҫак кун хут уйӑрттарасшӑн. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ ҫирӗп ҫемьере. Пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Кунта чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев каланине илсе кӑтартни те вырӑнлӑ пулӗ. Ҫемье халалӗсем чӑвашсем хушшинче яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫав тупрана лайӑх сыхласа упрӑр. Ҫемье телейӗ пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен сыхлакан шанчӑклӑ хӳтӗлев, тесе ӑс панӑ вӑл. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Александр Петров, Республика.